Nir mal kɛ nhiam, kɛn asin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel mɛ ŋot kan kɔn wä rɛy ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ di ji̱ jok rɔ jɛn to subscribe. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ca la di wä ci gua̱a̱th dan la dee mɛc ni la ka tɔk kɛ thin rɛy wä ci Bor. Ca la di ni wä cikɛ maar kiɛ cikɛ waŋ. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn ɣöö tuɔɔkɛ di ɛn ɛmɔ ce̱tkɛ mëë dan ɛ cia liŋ rɛy wec kä Jubɛ ɛn ɣöö ci giaadɛ mɛn di̱i̱t ni jɛn mɛn la duŋ military cɛ waŋ kɛ mɛ ci di̱t ti ci rɔ̱diɛn ti ci maar thi̱n ɛn gua̱a̱th mi banɛ nɛmɛ lɛ liŋ bä kɛ duɔ̱p dan cɛ tuɔɔkɛ jɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn ɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ. Cu jɛ pär wä ji̱n ɣöö ji̱n bi subscribe. Ɛn ɛmɛ jɛn duël ɛ dan ɛn ca dee meny ɛ ca kɛ la̱th thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni Bor. Gua̱a̱th meny rɛy wec Bor ca jɛ waŋ ɛn walɛ cäŋ kɛ wɛrɛ wä kä pay 3 ruɔ̱n 2024 ɛ jɛn gua̱a̱th dan ban lɛr mɛ ban jɛ liŋ thi̱n. A ci ri mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɛ ca lat ni wä rɛy wec Bor County, a ci gua̱a̱th la dee mɛc ni tɔ̱ kɛ thi̱n cɛ waŋ kä Jonglei State. Ca ruac mɛ ca jɛ lat ɛ naath diaal in kɔn tin te rɛy wec ɛn wi̱ni. Bol Deng Bol ɛ jɛ ram ɛn la Executive Director of Intrepid rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ lat ɣöö thilɛ ram mi ci buɔt jek gua̱a̱th ɛn waŋ dee mec ni tɔ̱tɔ̱ thi̱n, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Kɛ kɔr juɔk kä mɛn pay wee ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö gua̱a̱th dee mɛn di̱i̱t rɛy wec kä Juba, cɛ kɔn duap kiɛ cɛ waŋ kä Juba giaada military barrack. Ɛn ɛmɔ, cu jɛn riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cuɛ tekɛ nɛy ti ci buɔt ci kɛn gua̱a̱th mi. Kä cuɛ tekɛ buɔ̱n mi ci rɔɔdɛ lar ni ɣöö kɛn waŋ giaada mɔ, ca rɔ jɛ mɔ ca jɛ lat nɔnɔ. Kä cu mac mi tekɛ bo̱l mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th dan, cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bɛ ti thi̱n. Kä cuɛ maar ɛlɔ̱ŋ kɛ dee ti di̱t, ti ca guic ɛn ɣöö dee tɔ̱ kɛ dee ti ci rɔ̱diɛn lot kɛ ɣöö dee kɛ thiek kɛ naath. Ca lat ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th dan cɛ tuɔɔk ɛ cɛ tekɛ rik ti ŋuan ci tuɔɔk thi̱n duŋni ɣöö ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn täämɛ mi ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ɛn gua̱a̱th dan ɛn te rɛy Bor kiɛ gua̱a̱th dan ca dee meny ca kɛ tuɔɔk thi̱n rɛy wec Bor ca lat ɣöö jɛn nan ɛ bɛ mɛth. Jɛ te rɛy wec kä Malual Caat Bor, airstrip kä Tar Gɔk IDP camp. Ca lat jɛn gua̱a̱th dan ɛn ti dee meny tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n lo̱ lɛl ciɛ nan mɛth. Ca lat ɣöö waŋ kɛ wäär, kä cuɛ maar ɛlɔ̱ŋ, kä maar ɛn maar kɛ jɛ cuɛ nɛy diaal ɛn te rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ kɛ jakä ja̱ dual ɛlɔ̱ŋ lɛ nɛy ti kɔn ti la civilian ni. Kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɣöö mi cɛ te mɛ cɛ di̱t cɛ maar jɛn ɣöö nyieeny kumɛ kä ruaadɛ. Ca lat ɣöö ɛn kumɛ ɛn bɛl kɛ ɛlɔ̱ŋ, kumɛ South Sudan People Defense Force kiɛ dee ni South Sudan. Kɛ ɣöö ci kɛn mɛ ci kɛn kɛ diaal thiek, ja thiek kɛ nɛy ti kɔn ti la hali kiɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec. Ca lat ɣöö Major General Lurey Kong, ram dan la lɛri nyiŋ dec kɛ South Sudan People Defense Force la ka latdɛ General, Major General Lurey Kong, cɛ lat nɔ mɛn waŋ dee ɛ ruur mi di̱i̱t mi ci ma̱a̱ny wä nyɔt kɛ puɔ̱nydɛ cɛ ruac mɛ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn ɛ thil ram mi ci nyɔt nɔ ɛ ruur kiɛ ley tin kɔn ti la muɔl piny ti la jäl kɛ bap diɛn, ɛ kɛn tin kɔn tin wa dee tɔ wa kä nyɔt kä cu ma̱a̱ny mɔ cu maar lɔŋ. Jɛ ruac dan ci kɛn lat inɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛ guan ɔ ɛn kɛn dee meny cɛ dee guan ɔ dee kɛ ciɛ naath kɛ ɣöö kɛn mi cɛ te mi ci mat dee raan dee jɛ moc kɛ buɔ̱tkiɛn itin kɔn tin tin wi̱ni. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛnɔ ce̱tkɛ mëë dan ci tuɔɔk rɛy wi̱c kɛ Juba. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär ɣöö ji̱n ɣöö ji̱n bä bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ kɛn Nuɛr Online TV kɛn cua mal a cup kä ji̱. Bia tekɛ mal. Bye bye.